Grouillante de monde et brillante de lumière, c'est ainsi que se présentent les nuits de la vieille ville de Jérusalem du 9 au 16 juin, la semaine du Grand Festival des Lumières de Jérusalem, organisée pour la deuxième fois par diverses institutions dont le ministère du Tourisme et la municipalité de Jérusalem. Des œuvres originales produites par des artistes locaux et internationaux ont illuminé et transformé les sites et les murs de la vieille ville en un magnifique plateau de lumière, art et musique. 5 parcours ont conduit le visiteur le long des routes des divers quartiers, à l'intérieur et à l'extérieur des murs de Soliman, à la découverte de nouveaux sites à voir, emphatisés par le rôle de la lumière. L'éclairage artistique de la place du Muristan est rehaussé de danse et acrobatie avec le feu, et il suffit de lever les yeux pour admirer les arabesques et les jolis jeux de lumière colorés projetés sur le clocher de l'église du Rédempteur, tandis qu'un bleu luisant illumine le campanile du Saint-Sauveur, l'église de la Dormitio, de l'autre côté de la ville, fait sonner ses cloches. Des gratte-ciels de lumière jaillissent des ruines d'un site archéologique, tandis que la rue de l'ancienne garde brille d'étalages et de petites décorations et rappelle la vivacité du temps passé. Entre terre et ciel est le nom donné au spectacle de lumière que l'on admire dans la vallée du Cédron. De grands faisceaux de lumière tracent les contours du mont des Oliviers et de la vallée biblique, avec ses tombes du 1er et du 2e siècle avant Jésus-Christ, offrant aux spectateurs un magnifique scénario comme suspendu dans le temps, entre hier, aujourd'hui et demain. Light in Jérusalem 2010, tant de lumière et tant de gens, des personnes différentes qui se sont rencontrées en sillonnant les rues éclairées d'une ville, capables parfois d'unir entre eux les espaces et les personnes. Pendant une semaine, au tombé du soir, la lumière a enveloppé la vieille ville de Jérusalem, lui a donné un nouveau souffle, lui a offert une atmosphère différente, belle, joyeuse, rassurante, dont tout le monde rêve pour son avenir. Wasn't it me who said I'll never fall for you?